Halo, kembali lagi dengan saya Willy Angkasa. Hari ini kita akan memberi makanan kepada burung pupati kipas. Mari kita ambil makanannya dulu. Nah, ini makanannya. Mari kita bawa. Dan sudah sampai. Mari kita kasih makan. Dan ayo kita kasih makan terlebih dahulu. Dan ini ada yang lagi bertelur ya. Bapaknya lagi, mamanya lagi bertelur. Yang mama, yang betina ini dan jantan yang ini. Ini telurnya. Ada 4 biji. Makan ya, geram ya. Dan ini anak dari bapak sama mama. Ini anak dari bapak dan mama. Dan ini juga. Ini sendiri, harusnya dia berdua. Tapi satu lagi mati karena cacat. Saat nanti sudah cacat mati, jadi ini dia sendirian. Oke, dadah.